Me patehng met, ong riatail souleng kan, me mehlel rahnwet okilahr mahwen nan wehi laud, me iei irail riatail souleng en Ukraine kan. Sapwellimen Likend Kelehpw en Madolenihmw peki nan kupwuren kitail koaros, kitail en kak ehupene oh kapakapki soangsoangen kahpwal kan me mie nan sampah. Kupwuren Likend me inenen sansal mwahu ong kitail rahnwet, ni eh ketin wiahier de tapwi ketidien rahnwet. Eri ih met me I kak en weliandi oh pahkihda sapwellimatail Likend. Kalahngan oh kaselehlie. Ansou kiset I men pekihda wiepen wienanen, mwomwen wia, pahn wia kapehse wet. Mwohn ei pahn doula oh wia pwawet, ahi tungoal pwaw oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht, peki sapwellime kalahngan oh limpoak, kitail kak patpene rahnwet. Ei tungoal keieu oh wahu pahn kupwuren staff, nan Markeng, wahu lap pahn kupwuren Anken, met, oh wahu pahn kupwuren Elders, Excellencies and distinguished guests, Governor, Honorable Governor, Speaker, oh honorable members of the State Legislature koaros. Ahpw peki rahnwet wahniki, I men pohnese Senator Eroni Moffitt, me iang towehda kapokon wet. Oh ei tungoal wahu, oh nohno kei me kitail pilada pwehn welian sapwellimatail atail tungoal pwihn kan. Ni pwukat kitail pilada pwehki mie criteria kei me ehu pwihn kasarohdi. Ei tungoal wahu, nohno ong koarusie me iang ket de patohwan. Sapwellimen Likend, sapwellimen Biennale, me iei nan meriei Madolenihmw me tapwi, iet sapwellimatail tungoal nohno me pilipilda pwehki keieu sounpar, duwen papah pwihn wet, iei sounpar papah. Nohno menet ipwidi Pwehpweri 28, 1942. Nan criteria en mah, me keieu mah, me mahki sounpar 30. Ih menet de nohno menet sounpar 30, ahpw e kin iangete participate nan pwukoahn Biennale. Pwehki kaidehkin I pahn patohwan ong sukuhl oh soangen towehda ohpis teikan, a I pahn patohwan duwen nohno me ih kalap mwahu. Pwehki nohno menet, sang e pwopwoudla, e kasukuhl en Peniel Mwomwohdiso, oh e wia senior pastor, oh ih menet wia senior en Mwomwohdiso. Me ih duwehte. Ih menet dake me keieu laud nan Ienalem, iei president Ienalem. Ih menet lel wasa. E wia Ienalem president, oh pil wia Ienalem president term riau nan MNCM. E kapasang. Ih menet ipwin pahn mei, soh, me laklak nan wehin Madolenihmw, oh ipwin mei. Ih menet tungoal en depwas emen. Oh grand silimen, oh great grand isimen. Pwukat koaros patopato Hawaii, emen e patopato Pohnpei, patohwan United Airlines. I men patohwanda rahnwet nan pilipil me Ienalem wia, se pilada duwen character, duwen mah, oh duwen ih men me kin wia kapikipik kapah pwihn wet. Ahpw pwehki ih menet wia pwukoahn koahiek Ienalem, Ronangei sounpar 60, e wia pwukoa lap, pwukoahn Ienalem. E pil wia pwukoahn sewese president kan, oh pil wia advisor ong Ienalem. A iei met, e wia, e pahn patohwanda mwaren ih menet. Mwaren nohno menet, e Tomoko Wilson. Tomoko William Wilson. Eri I kesehla, e manokehla last name nohno. A iei met, me I men welian Ienalem, oh pahkihda duwen nohno menet, e kesempwal nan Ienalem. Mehnda ma sohte pwihn, ahpw nan Ienalem e wia pwihn reh. Kalahngan kupwur. Kalahngan en wia, kalahngan en nohno me welian Ienalem, kalahngan en wahnpoaron, kitail ketikihong lih nohno menet ehu lopwolop. Kalahngan, kalahngan, congratulations. Mie pakair, doken silasil Moderna booster shots, patohda mwurio, pil ni ansowohte, pekpek ong koarusie, me saikinte anahne doken COVID, de booster, dok kesiluh, ansou mwahu met, pekpek ong koarusie, en patohla, de kepwei, oh iang ale dok wet. Pil ni ansowohte pahn tent kan, under the tents, we have arts and crafts, handicrafts, food for sale. This is available for display, available for everyone. Anyone who has not taken the booster shot or the Moderna, the public health folks are here to provide those. And there are certain booths outside. There's one from the, I believe, OFA with SPC and in partnership with the Pohnpei Fishing Club. An awareness raising on the FAD, fishing aggregated device. There are some chefs here doing teppanyaki and many others that are available for sale. Pil ehu pakair, pahn tent kan, pahn studio, mie irail chef kan, me wie kukuk, E kin patohwan tepeliaki. Mie pil pwihn ieu me wia kapehse mehn nahk kan, de mehn wai kin patohwan fishing aggregated device. Ansou mwahu kumwail en ren ket de patoh de kak mahsanih dahme wiawi mas liki. Kalahngan. Pil ehu mehn kataman, nan wasa kiset wia drug free, tohto wehi, sahpw de tungoal pwuhk, sika, mehn kasapien, de rasehng sakau en wai. Ansou kiset kitail pahn mwuhr mahsanih weliepen Tikpeiong, oh ihs me pahn welian Tikpeiong, iei Mrs. Susan Suana Lawrence, oh mie ansou. You're welcome to meet. Try the logo of the legacy. Kalahngan en Pohnpei. I pil men patohwan kasapahl oh I tungoal sakaradahn wahu nan kupwur, nan kis kapehse weliepen Rien Tikpeiong. A mwowe, Rien Tikpeiong. Tikpeiong iei kampwalen me kupwuren Pohnpei. E poahsoankihda tiahk en Pohnpei, mwomwohdiso, oh lingan en lih ni mehlel pali. Tikpeiong simpwihn ieu me malaulau, lialau, ahpw se kin nannanti. Peiong soahng koaros me wiewiawi oh patehng. Eri weliepen Tikpeiong iei Nani, Roselina Barnabas, sang Seinwar. Roselina sounpar 75. Sounpar 75, a tungoal seri, wahn kapehse me 12, oh a tungoal grant, me a tungoal akan me wenehk samwa. Kitail generation sakau. Nin kadaudokehte dahme riepwukin samwa pe. Ia mehn lih me wia kehl, kehl en Pohnpei. Nani, pwukoahn mwomwohdiso me keieu kehlail, tohn kapakap, pelikin mwomwohdiso, ih me pelikin sewese wiewia nan pwihn en piwak. Oh ih, oh Tikpeiong ih me sapwokada, ahpw lih nan mwahl keieu me iang pidek rahn ieu iei Maria Sarawi. Ih wasa me ahpw pwoson, pwoson iang, pwoson sang ieu kapakap en rosari me se keieu kin kehl. Eri, ih met, kirekirek en kapehse pwihn en Pohnpei Tikpeiong. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur met. My apologies, I should have done a brief intro, translation for each of the queens. So let me try with Miss Tikpeiong. Her name is Rosalinda Barnabas. She's 75 years old. She has 12 children, over 60 grandchildren. She is a church, very dedicated Catholic Church person that spends most of her time conducting prayers in the different communities and different events. The one before her, Miss Leon Allen, she's 80 years old. He has one child. Her husband, who is a Wahnpoaron, is seated there, raising his hand, is a great supporter of her. She is selected because she is a mother, long-time serving member of the Lienam. Lienam is the biggest Protestant women groups on the island. He is not only a church leader, highly educated, a professor at the Community of College, College of Micronesia, FSM. Ien Madolenihmw, or Miss Madolenihmw, Merlene Martin Eppen, who is the deacon of Madolenihmw, with a long-standing history, but she represents the traditional women. Throughout the workshop, she has been with the Nahkeniei of Madolenihmw, been with the group, whose testimony of her commitment to Pohnpei women, commitment to our traditional leaders. So she's been, that's Miss Madolenihmw. So she is selected as, by the women of Madolenihmw as their queen. Ien Kolonia, the first one, Miss Gloria Eppen, long time served in the Kolonia Council, in many different organizations, in many respected positions. And she worked many years with the Pohnpei State Supreme Court, a community leader, a mother, well dedicated, very loyal, and she's been selected as the queen for Kolonia. So my apologies for ignoring to give a brief introduction. So at this time, I solicit men peki weliepen lien Lepsehdes. Mwurin Lepsehdes, Kolonia, Olupadahk. Queen en Lepsehdes patohda. Kalahngan MC. Iang, keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki sapwellimar kapai oh silasil en inou me sansal rehn emenemen kitail rahnwet. Ei tungoal sakaradahn wahu pohn ire soahng en Pohnpei, Sipahu, Sonahnken, Kitail ko, Nahnkeniei ko, Lehmor, oh lapalap kesempwal akan koaros nan pelien tiahk, wahu tohrohr, deke kaunen rahn siluh en government, executive, legislative, oh judiciary, samete national government lel local government kan. Kaunen mwomwohdiso kan koaros, members of the diplomatic corps, minimin pwihn en lih akan en wehin Pohnpei, oh ketin patohdi kesempwal en rahnwet unsek. I pahn patohwan weliandi lien Mercedes en Pohnpei oh kapehse peinakapw, koahiek, duwanawan, dengah me welian Mercedes en Pohnpei oh wia Queen en rahnwet. Mwohn sapwoko, isohko, kitail ko, Nahnkeniei ko, koarusie re ket nan kapehse oaralap wet. Lih menet patohwan ipwidi Mei 18, pahr 1951, oh keirda nan wehin Kiti Wenen. E kepin koasoandi kanikin. Eh tungoal seri me isimen. Pwukoa kan me Limene tungoalenki sangehr mahso leledo rahn wet, me inenen tohto oh kesempwal ong mour en kitail mehn Pohnpei, pwehki e pidada kalaudpen kasukuhl en kamarain, e kol lingan oh kadaur tiahk en ni limatail wet, oh e kapwarehda duwen mour en souleng mehlel en mwomwohdiso. Pahn patohwan kaniarala. Nan pahr kei samwalahro, Limene iang patehng Micronesian Festival Arts nan wehin Guam, oh kapware eh tungoal koahiek en peipei, deidei, ni eh patohwan kasale handicrafts, dipwisou pwukat, wia doadoahk rehn irail tohn sukuhl kan en Pohnpei me iang towetowe University of Guam. Kalahngan en Mercedes. A woman with many talents, a teacher, a mother. She's 69 years old, seven children. She spends her time teaching women on how to sew, how to weave, how to cook. She has a farm, aquaculture. So she's into many of these different types of services. She offers her time to all the women. Her time is spent with the Mercedes, which is the biggest, largest Catholic woman. And the office is right across the softball field. Her time, her days of open on when to teach, Monday to Saturday, every day. So let's please give Miss Mercedes, the Queen of Mercedes, a big round of applause. Amen. Ansou kiset I men peki wiepen Lien Delomier en patohdo. Mwuri Onohla. Mwuri Onohla, Onohla, Mwokinla. Kalahngan MC, mwowe, ahpw tungoal sakaradahn keipwin pahn pwuren Samatail Koht. Tungoal wahu pahn pwuren wasa kapakap isipahu, Sounkomour en wehi Net, Kepina, Speaker, oh mwurin akan koaros, irail kan koaros me iang patoh pahn kupwur wasa kiset. Dahme I pahn patohwan kasalehda, I pahn iang patohwan dikiri ape nan doaropwe kan, pwe sansalehr me ia mwomwen nohno menet, pwe pil sansal pahn kupwurarail. Kitail anahne ong tik. Ih menet, ih en wehi Kiti men, ih sounsamak men. I pwihn sounkawad, ansou wet ih menet, e pahn patoh nan sounpar 77. Ih menet tungoal seri wet men, e tungoal seri kan koaros pahn patpene wiahda me wahn kapehde. Rahn, rehi, patpene, e sang nan e tungoal paliwar. Ih menet, e sansal me pwopwoud Delomier, pwoudki Penai Sultan. Ih menet pitsang ohlo pwe ohlo me lelei. Ih menet, ih menet, e koahiek, e tungoal kihda seri, e sohte kadihda seri pwukat, pwe e sohte tungoal kadihda menet, pwe e tungoal dihdi. Ih menet, e kin kuk ni kisiniei, duwen e kairada tungoal seri wet meno. E kin lopwolop ni pwarer. Ansouo apwal, seisei me kin wiawi, I kin patopato wahn nan Mador, I kis patohsang, karanih mehn Kerenisko, Korakiet. with eight children, over 50 grandchildren. She grew up a farmer, feeds her children with all local food, and they're all healthy. Kalahngan. Ansou kiset, Mister Lorna, mie wiepen Lorna. E pahn kapehse, ahi kak kohieng ie. Pwekino, kaukaulik. Pwehki ansou I pahn pekihda kapehse kan en kak ekis oaralap. Iang pahn kupwuren Wasa Lapalap, Mister Madolenihmw, ah tungoal sakanakan mwahu pahn kupwuren Isonahnken en wehin Nett, wauneki ni Madolenihmw oh likend kan koaros. Nan peniei Madolenihmw oh nan peniei kan koaros. Ah tungoal wahu e pahn patohwan oaralap, wauneki pali siluh de rahn siluh, keidi kan koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso oh government, pwehki ansou ah solahr atail. Se patohda pahn kupwuramwail ansou kiset, koasoandi kapehse, pwihn en Iehnonohn, de peinakak kan, de pwihn en Iehnonohn, patohwanda pwehn wia pwihn en Iehnonohn rahno. Pwihn en Iehnonohn, Miss Evangeline Anthon, patohwan ipwidi June 24, pahr 1997. Evangeline Anthon, Iehnonohn, ah tungoal serihte men, pwutak men, pil sounpar 20. Dahme se pahn ehukihong kupwuramwail rahnwet pwe se iang patohwan sakarada kan, de tiong ehr mwohd, nin duwen kasaledahn koahiek kan, de nahna, de sounpar en emenemen pwihn e pahn patohwan nin duwen met. Lih panet, e dipwin men, ipwipwin dipwin pahpa. Ah tungoal nohno, Veronica Anthon, ah tungoal pahpa, Sohte Anthon. Luwepin mweida, de luwanin mweida, ni ansou kohto, sounkin palehdi, de kapindikin palehdi. Soumas en kohsang sounkohn, nan lepdi keieu. Lih panet, Kauno kisakisohki ih kisakis kesempwal. Nin duwen ah kak patohwan mehkot, ni ki ah tungoal mahs. Ah sohte kak patohwan, de sohte kak lokaia, oh pil sohte kak rong wasa. Eri ahi nohno kiht Iehnonohn, de patohwanda serepein menet, de peinakak menet, en kak iang wia mehn kupwukupwure de medemedewe en rahn kesempwal me pid duwen rahn en lih. Ah tungoal koahiek kan, e patohwan wia soahng teitei men, ni karasepe, keieu koaros, ih me pein atail tungoal likou ni ei patohwan rahnwet. Pil kapatahiong Ros me patohwan ansou kiset. E pil kin pehkada seht, oh pil kin metkihla, oh wiahki apwalipen ah tungoal peneinei tikitik. Mwein kesempwal en lih menet, e doke nan kousoan, de pil nan lepdi keieu, oh I pil kamehlele nan wehin Kiti. Pwehki e wia soahng teitei men me kin pehkada ahn tohn wehi, de sapwellimen tohn wehi likou, Ros, seht oh likou. Me pil keieu kesempwal, nin duwen at pahn lih menet, nin duwen at wia lih emen, ngehi wia lih emen, I wia karasepen lih menet. ei pwiliong en peinakapw menet. I en sohte kak rong wasa, de I sohte kak iang patohwanda kahiei men patohwan, e wia doadoahk kapw en ei. Ahpw iei kisakis me Kauno ketikihong peinakapw menet. E pahn kakete patohwanki mehkot ah tungoal mahs, ahpw e sohte pahn iang patohwanda ah tungoal nih, oh e sohte pahn iang rong wasa. Eri se pwekadahla pwehki sounpar ngeingei, me wehwehki sounpar 30 samwa, me peinakapw menet tungoal nih de kohwahki, kohwa wet sang rehn Samatail Koht. Pwe ih me tikitik me kak patohwanda me pid peinakapw menet, a ni wahkan koaros, de eri kan koaros, Kauno me ketin mwahngih. Eri a ih me atail tungoal sakalahda, a anahne koaros. Kalahngan en Mister Roland, ketikihong ehu lapalahn lopwolop. Mister Roland is 25 years old. He has one child. She is one of the women with disability. She can see, she cannot speak, she's mute, and she's deaf. What she does when she's a good seamstress, the skirt she was wearing is something she made. The auntie who helped her with the description of who she is, the dress she was wearing is something that she also made. So she makes her money from sewing the skirts and the dresses, shirts, and that's her source of income. So that is Miss Amona. Kalahngan en Miss Amona. Wiepen Miss Melinda. Wien Nanmwel, kaukaulop. Kalahngan en MC. Mwohn ei pahn patoh, keieu, I men wia ei sakaradahn kaping lap ahn kupwuren Samatail Koht, pahn patohwanohte wahu kan me kitail en mwohn, wauneki Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw, oh I pahn pil wauneki Second, Kediken Madolenihmw, ahi wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken Met, wauneki Kepina, wauneki Speaker, wauneki Ambassador kan, pil wauneki UN, wahu, ketin kupwure, local government, Chief Minister, Luke, oh Director, oh koaros me ket de patoh, wasakso. I pahn patohwan sakarada de kawehwe kapehse Queen de Miss Lynn Mokilla Incorporated. Aht nohno Joanna Ned Lepehn, me mahkier sounpar 77, ipwidi Pohndeke Mokilla, nan 1945, ih patohdihdo Pohnpei, nan ansou pwuko sohte sukuhl elementary. Sukuhl me lih menet iang de patohwan iang iei intermediate. Patohdihdo Pohnpei Sukuhl oh sang ni eh peik, ih peikehng pahpa nohno pwopwoud Sahpwet, eri lih menet ni sang ni ipwidin pwihn wet Lynn Mokilla Incorporated nan pahr 2010, lel do ansou wet lih menet me inenen pwahtiet, mendahte sounpar 77, sohte mihting ieu, sohte doadoahk ieu me pwihn wet kin patohwan wia de anahne, a aht nohno menet sohte kin iang sawas. Doadoahn pwihn wet, nin Mwoakinlong Incorporated, se men kolokol de kadaila de kolokol ong dien mour kan, moral values, de doadoahk kan me pid kesempwal oh pid doadoahk en lien Mwoakinlong. Ele e pahn weksang doadoahk kan nan Pohnpei, pwehki sapwato me deke. Eri dih menet patehng soangen doadoahk kei me se men soukihong Pohnpei wet ong ni koledi oaroahr kan. Nan kousoan en Mwoakinlong kan nan Pohnpei, se padok date de kipahr ni oaroahr en Pohnpei, Mwoakinlong oh Kolonia. Dih menet, nohno Ioane, e ketperen oh ahpw mehsang. Ih wia role model en EOD sounpar 22. Dih menet, tungoalenki seri isimen, rank welimen. Dih menet, se pil pali menet ih me keieu mah nan pwihn wet, oh sang ni pahtiet, oh role model, de mehn kaimami mwahu ong tiahk de doadoahk en lien Mwoakinlong. Sohte smoke, sohte sakau, oh sohte kengpu. Oh EOD menet, EOD mihmi rehn ah tungoal seri kan leldo ansou wet. A ih met ni oaralap, e wiliankihdi lien Mwoakinlong oh kapehse aht nohno ketperen Ioane Ned Lepehn. Kalahngan en koaros. Kalahngan en Leader, kalahngan en Miss Mwoakinlong, en Miss Mwoakinlong, Ioane Lepehn, 77 years old, moved here from Mwoakinlong, Atoll Island, completed intermediate. She's a widow, has been a widow for 22 years. Never missed a day of event for the Mwoakinlong organization. A role model, a mother of all the women. She's a drug-free person. And she launched a campaign on salt resistant resilient by planting pandanus around some of the islands here. So kalahngan en Miss Mwoakinlong. Kitail pahn lopwolopwki Miss Mwoakinlong. One of the things I failed to mention regarding Miss Mercedes is that she, in addition to what she does, the farming, the sowing, and the weaving, she represented Pohnpei on the Festival of Arts in Guam, where she taught at the University of Guam. She taught the students there on how to do weaving. So, kalahngan en Mercedes, ansou kiset, wiliepen lien Nanmwel, mie. Organization of Women, Kaukaula, or Women with Disability. Ih pwihn kat me pahn kairala irail pwihn me pilipilda pahr wet. Lien Nanmwel, Organization of Women with Disability. Kitail lopwolopwki nah lien pwihn en lien Nanmwel. Kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan ahi tungoal kawehwe ong ahi tungoal pwihn en Nanmwel, lien Nanmwel, ahi tungoal sakaradahn keipweni, ah kupwuren, Wahu tohrohr ong lengileng keidi kan koaros, ong nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, kaun kumehlel, pwihn kan, nohno kan, serepein kan, oh kitail koaros me ket de patoh ansou kiset. Kiht lien nan wel patohwandahr serepein menet pwe wia at tungoal pwihn. At tungoal ahd iei Adriana Sultan, Adriana Perles Sultan. Serepein menet, ipwidi Mei 9, 1959. At tungoal seri limmen, grandchildren wenemen, great grand mehn riemen. Serepein menet, lukun luhk, ipwihn sounpapah, wahnpoaron, ipwinmen, elimwahn sounpwong. Isipahu, sohpo, likend, koaros re ketin kupwure pwe se sohte kak iang patoh, patohwan kawehwe at tungoal pwihn menet ni Aratik, pwehki sapwellimatail wehin Pohnpei mwahngiher de patohwan emenemen, audepen emenemen lih. Oh dahme Kauno ketikihong emenemen lih, ih me kitail nohno kan kin patohwan wia. Eri ih wetikitik de mwotomwot me I men weliankihdi kiht lien nan wel, oh sakarehki kupwur kan ong pwihn me se patohwanda rahnwet. Kalahngan. Kalahngan en kapehse, kalahngan en pwihn en, de Miss Nanwel. Miss Nanwel Adriana Sultan is 63 years old. Five children, six grands, two great-grandchildren. Lived and grew up here in Pohnpei. Community leader, has been a role model, or is a role model for the community where she represents. Kalahngan en lien Nanwel, ansou kiset, weliepen Organization of Women, iei Meriting, kapehse arail tungoal kohsang arail pwihn. Ansou pwuko, oko, kai, dignitaries, koaros, ngehi kat, wet, pwehki ansou. I menet, serepein menet, iei Antonia Primo Moses. Kiht lien wehin Nuh pilada pwehki e wia weliepen leadership nan government oh pil nan tiahk oh pil mwomwohdiso. I menet kupwulap, ipwihn kupwur pahn mei, wahnpoaron lih akatau, elimwahn lih akatau. Eri, patohwan ipwidier nan award, nan pahr, wei, nan February 14, 1951. Iangahki sukuhl Our Lady of Mercy, kesapwil nan 1966. patohla All Government High School nan Saipan, I sapwsangehr mwo, oh pil patohla Hawaii, tangehr powehda Leeward Community College. Mwurin kasukuhl pwukat, e pil patohdo Pohnpei oh pil wia pwukoa kan. E doadoahk school office sounpar 27, oh pil ketisangehr oh wiahla sounkopwung lapalap en wehin Nuh. Eri, ih menet ansou kiset e depwen, pwe ah tungoal seri emente e kepin salehdalahr. E wialahr kilemen pilipildahr ni kent en wehin Nuh nan 2013 ong Nanmwarki Pedro Moses. Eri oahlos koulahr nan 2021, eri met e wialahr ih me Europe. Oh samworo ketikihong lengileng ieu, ketikihong lengileng ieu nan pasang en Sentakai. Eri ansou wet ih met me wia Queen en wehin Nuh, me wia pwupwukoahkihte sounkopwung lapalap en wehin Nuh. Kalahngan. Kalahngan en Leptin, kalahngan en Chief Justice. So, Misu Wonelino, Organization of Women, was one of our previous speakers. Currently Chief Justice, former Likend U, has many experience working with different government agencies and educated in the US. So, kalahngan, she was born on February 14th, 1951. Kalahngan en Pohnpei. Mie wiepen mwohni de Women with Disability Organization. The Queen that represents the Women with Disability Organization, Miss Monique Paul. She is the president of this organization. She has been the president since inception. She's actually a founder of this organization. One of our role models, especially for Pohnpei Women Council, when it comes to events such as this, important gatherings, we invite Monique to be one of our guest speakers. So please welcome. She's unable to stand up and she's been very humble. Asked that I give a brief introduction. Kitail kasamwo Miss Monique Paul, me wia Queen en irail lih akan me ahneki anahn tohrohr. Kalahngan. E sohte kak patohda, me patohwan me kak wiliandihte oh introduce ih me wia president en pwihn wet, founder, ih me tapiada pwihn wet, oh ansou wet e pil wia president en Women with Disability. Kalahngan en Monique, kalahngan. Eri ih met me kairala kapehse kan me mie ong irail queen kan, kitail ketikihong ihr koaros ehu lepelepe. Kalahngan. Steph, do we have to drop it? Kitail, ansou kiset, I pahn patohwanehng Stephanie en kaunse eh tungoal pwukoa me pid pilipilda ihs nan pwuhken nohno pwukat me pahn wiahla Miss, the Queen en International Women's Day 2022. Okay, thank you. So, I am here today representing the judges of the International Day Queen for 2022. As you can see, we have a beautiful group of women here with many lifetimes of accomplishments. Proud of all of you for appreciating being here today. And without further ado, I know that we're all anxious to hear the announcement. So this year's queen is Miss Madolenihmw. Congratulations! Introducing Miss 2022 Queen International, Pohnpei International Women's Day. Bikep Madolenihmw. Congratulations. Kalahngan en, kalahngan en Voice of Pohnpei. Kalahngan, congratulations. Anahn, ansou kiset, kitail pahn ketikihda nan pali keriau. Queen akan en kaukaunop, duwen dahme kairepdi nan program, kitail pahn tepkihda lien alen, minit 5 break, a mwohn break, komw men, I men pekihda kitail koarusie en ketido, kolpene nan apwal, oh kitail pahn wadawad ehu, riau, siluh, a kitail koaros ehupene, oh patohwante mahsanih, Happy International Women's Day. So if we could all stand at count of three, hold hand if possible, if you can, next to you. Koarusie, ohl ni, me pid patohwan lien kan, kumwail patohda kolpene, kitail pahn wadawad ehu, riau, siluh. Ahi, ia, likio, pahn teikan, koarusie, patohda kolpene, ni count of three, we will all together in unison say, Happy International Women's Day. Now, one, two, three. Happy International Women's Day. Kalahngan. Kalahngan. Lien alen kan, kaukaunop. Kairepdi program, ih me kitail pahn idawehn oh kalahngan Sounkopwung Stephanie Ridley, iangahki iangahki. I think everybody should give a very big round of applause to this woman here who made this all happen. Luke Payne, thank you. Wonderful week and celebration. Congratulations. Queen kan, kumwail ketiket, break minit 5. Ansou me sapwungala 20 kau, e wia raffle ticket, raffle number ieu, lucky number ieu, ticket kan re netinetikih, talahte ehu ni ehu ticket. Boy sapwung ko, isoh ko, queen kan, ambassadors, Mister Harden. Thank you so much. There, if you look on there, the Madolenihmw, there's a hut there with a sakau rock underneath it. They're selling raffle tickets for only $1 each, so that will be a raffle book. Ticket talahte ehu ni ehu. Oh, if you have to, paycheck. Oh, sohte patohwan ansou 20 kau. Kalahngan. President en ehu Queen.